A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin, wa ala alihi wa ashabihil muntajabin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi jami'an wabarakatuh. Manga lusod ami sa tiyang kano agama Islam, na niya tano mnom sa niya ba oras, sa iya tano kahanda kano niya ba oras na kapamandoay kano ilmo. Kagina so kapamando kano ilmo na iya dn pinakamapiya, sa maana kinadtaro o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man ta'allamal ilm, khairu man ta'allamal ilm wa 'allamahu," iya dn pinakamapiya kano taw a simabot kano ilmo na ipamando nin kano sisina katawan. Manga lusod ami sa tiyang kano agama Islam, na iya tano ba niya bitiyara, na binetowan ba niya sa asbabu husni sakratil maut. Iya nin maana na so kasabapan a kapiya a kapsarakal maut o manosiya amay ka maoma dn skanin a kapatay. Katawan tano i sakaratal maut ba niya na di kapalagoyan. Sa iya ba nan kinadtaro o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, "Wa ja'at sakratul maut bil haqq." Iya nin maana na makaoma, pakaoma so kasarakal maut, kapatay, na bantang i kapakaoma. Di kapalagoyan o manosiya so iya nin maana na sakaratal maut. Sa iya ba nan kinadtaro kagina pd kano manga manosiya na palagoyan nin so kapatay. Di katawan o manosiya i so kapatay na apiya ndaw dn skanin siya kano ingd. Apiya ndaw dn skanin sa niya ba a doniya na maoma bon skanin a kapatay. Iya nin maana na so kapatay, so sakratal maut, na pakaoma sa bantang i kapakaoma nin sa di kapalagoyan o manosiya. Da a gamot nin, manga lusod ami sa tiyang. Sa kinadtaro o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Taro ka ya Muhammad, i so manga taw na palagoyan iran so kapatay, inonta na iya niran bon kasombak. Ilay no man, da a manosiya sa niya ba a doniya i di maoma skanin o iya nin maana na kasarakal maut atawa ka kapatay. Oriyan kano oto manga lusod ami sa tiyang na so kasarakal maut o manga taw anto a darowaka na mapasang man sa tito a mapasang. Ka da dn masakit a magdam o manosiya kano niya ba a doniya i iya di tabiya na so sakaratal maut. Katawan o so sakaratal maut na siya ko totolan kano Musa alayhis salam, siran kano Allah subhanahu wa ta'ala, na pinangni nin kano Allah subhanahu wa ta'ala i pikitam in kano Musa alayhis salam so maana a sakaratul maut. Pinangni nin kano Allahu Ta'ala sa, "Ya Allah, na pangnin ko sa rka," tig o Musa alayhis salam, na pikitam ingka raki, tig o Musa alayhis salam, so ngimba i maana atawa ka kasakit o sakaratal maut amay ka sarakal maut so manga taw anto a darowaka. Iya bo inismbag sa rkanin o Allah subhanahu wa ta'ala, tig iyan, "Innaka lan tastati'." Sabnsabnar ya Musa, na di ngka man, tig iyan, magaga. Ogaid na sabap sa so manga nabi na ptariman so manga doa iran, na tinarima ba inton o Allah Ta'ala so doa o Musa alayhis salam. Sa kano oto ba a timpo na pinatoron o Allah subhanahu wa ta'ala so malakal maut siya ko Musa alayhis salam. Na kaoma so Musa alayhis salam, na kaoma so malakal maut siya ko Musa alayhis salam, taman sa sinalam o malakal maut so Musa alayhis salam, sa tig iyan, "Assalamu alayka ya Musa." Sinmbag skanin o Musa alayhis salam sa tig iyan, "Wa alaykas salam." Siya kano oto ba a timpo na tig o malakal maut, "Ya Musa, saki man," tig iyan, "so malakal maut." Sagona tig o malakal maut na pinatoron ako o Allahu Ta'ala sa rka. Sabap kano oto a pangnin ngka sa rkani. So pangnin ngka a aya nin maana na aya ngka pkiyogan na kataman ngka so sarakal maut o manga taw anto a darowaka, na sagona tig iyan a timpo na kataman ngka. Tig o malakal maut, "Ya Musa, na talikod ka. Sa paras ako," tig iyan, "sa bontal a niya ba," tig iyan, "a bontal na niya dn ba i bontal ko amay ngka," tig iyan, "kakowaan ko dn so ngiyawa o taw anto a darowaka. Na tig o Musa alayhis salam, mitalikod so Musa alayhis salam, na sii dn kano kinatalikod o Musa alayhis salam na mimbontal so malakal maut sa ngin dn a kawag a bontal. Tig o malakal maut, "Ya Musa, na dingil ka ya Musa." Sii dn kano kinalngin o Musa alayhis salam sii kano malakal maut, na otang so Musa alayhis salam sa da nin magaga domngil so aya nin maana na bontal o malakal maut. Na otang so Musa alayhis salam. Sa aya bo na tharo o Musa alayhis salam, iyo opama bo ka pakapamilin ako, tig o Musa alayhis salam, sa ndaw i mapiya kano taw anto a aya nin maana na pamagotasn a bolo sa makasanggibo kapaparomanan, na aya ko tig iyan titomo, aya ko tig iyan pitomo i pamagotasn ako sa makasanggibo kapaparomanan, di ko minsa aya ko mailay tig iyan so bontal i malakal maut. Allahu Akbar. Ilay niyo so sarakal maut, ilay niyo so kapatay. Di ka di di matag, ka masakit man so pitharo a makapatay. Aya nin maana na kapatay ba niyan na maoma, dowa timan bo i kapkaoma nin kano manosiya. Magdam o manosiya mapiya, na adn anto na aya kagdam on o manosiya na ngin dn a kawag. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na pinamando tano nin kano kapiya na kapatay. Ikaisa ba niyan a inipamando o Nabi tano a Muhammad sa ipnggamot kano sakaratul maut a ngin dn a kawag atawa ka ngin dn a kasakit, na a'malus salihah wal ikhlasu lillahi ta'ala. Ikaisa ba nan a ipnggamot sa namba atawa ka so kapiya a aya nin maana na kadsarakal maut o manosiya, na so kanggalbk sa mapiya, na so kapagikhlas kano Allah subhanahu wa ta'ala. So kanggalbk sa mapiya, kapagikhlas kano Allah subhanahu wa ta'ala, na isa ba inan a mapiya a ipnggamot o manosiya kano timpo a sarakal maut skaniyan. Ilay niyo man, so manga nabi tano, na langon siran na da dn galbk iran aya di tabiya na kanggalbk sa mapiya, kapagikhlas kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya na katawan iran i so kapatay, so kadsarakal maut, na di man di di matag o manosiya. Ikadowa a gamot o kadsarakal maut, a kapasang a kadsarakal maut, na al-muhafadhatu ala ada'is salawat. Aya nin maana na so katiyakap o manosiya kano katindg iyan kano kasambayang sa lima wakto. So katindg ba sa lima wakto, manga losod ami sa tiyan, na isa pn ba aya a gamot, aya nin maana na migamot o manosiya kano kapasang a kapsarakal maut o manosiya. Katawan tano so Nabi tano Muhammad, da dn kano manga wakto, da dn kano manga wakto, aya nin maana na initagak o Nabi ka langon pinggalbk iyan. Kagiya na katawan o Nabi i namba a katindg, katiyakap kano lima wakto na isa a ipnggamot ko aya nin maana na kasarakal maut. So Nabi tano Muhammad, sii dn kano timpo a kinawafat iyan, na aya bo last a natharoon o Nabi na as-salah, as-salah, as-salah. Ipananawag o Nabi kano manga ummat iyan so kasambayang. Sa di a bnar i talipnda o manosiya so kasambayang, ndaw kn, kagiya so kasambayang na isa inan a ipnggamot o taw kano kasarakal maut iyan. Ikatlo, manga losod ami sa tiyan, na al-iman wal islah. Aya nin maana na so kaparitiyaya kano Allahu Ta'ala sa titho a bantang, wal islah, na so kapagombaya o manosiya kano ginawa niyan. Aya nin maana na opama ka aya ngka galbkan sagona, ipnggalbk ka sa mawag, aya nin opama na ka-5-6, kapanegkaw, kapaginom, atawa ka kapamlibak. Na gnki ngka i namba, ka namba so kagnk ngka kano namba, so katarn ngka kano namba a galbkan, na isa ba inan a kigamot kano timpo a sarakal maut so manosiya. Ikapat, manga losod ami sa tiyan, na at-taqwallahu fir sirri wal alan, bi fi'li kullu ma amara Allahu bihi, wa ijtinabu ma naha li ghair. Aya nin maana na so kagirk o manosiya kano Allahu subhanahu wa ta'ala, magidsan siya kano sikrito atawa ka mapayag. Sa anda ba into makanggolalan, makanggolalan ba into siya kano kanggalbk iyan kano langon a inisogo sa rkaniyan o Allahu Ta'ala, na ndo so katangka niyan kano nganin-nganin a inisapar o Allahu Ta'ala sa rkaniyan. Ikalima, manga losod ami sa tiyan, na itba'ul hudan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nin maana na isa pn a migamot o manosiya kano kabsar a akal mawt atawa ka kapasang a kabsar a akal mawt na so kapangonotan kano Nabi tano a Muhammad. So kapangonotan kano Nabi tano a Muhammad na isa inan a kigamot o manosiya kano kapasang a kabsar a akal mawt. Ilay no man so Allah subhanahu wa ta'ala na aya nin pitharo sa Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Tharo ka ya Muhammad kano manga taw i opama ka aya iran kahanda i kalilinian iran so Allahu Ta'ala, fattabi'uni, tig o Nabi Muhammad, onoti ako no, yuhbibkumullah, ka kalilinian kano man o Allah subhanahu wa ta'ala. So kalilini sa rkano o Allahu Ta'ala na anto ba i kasabapan, aya nin maana na kapiya a kabsar a akal mawt o taw amay ka maoma dn skaniyan a kapatay. Manga losod ami sa tiyan kano agama Islam, nggalbkn tano iniya ba a manga sabapan a kapiya a kabsar a akal mawt o oman i isa sa rktano, kagamotan man. Ogaid na so gamot na siya bo sa rktano. Sa aya nin maana na kailangan bo o manosiya, nasisita bo o manosiya na kanggalbki ngka kano namba, aya nin maana na migamot ingka kano kapasang a kabsar a akal mawt. Sabap roo na siya bo mataman. Assalamu alaikum.